Ging-Sou gorngv taux sienx fim. Mbuo buangh zuqc mienh nor, mbuo gorngv sienx fim nor, mbuo haiz mienh gorngv ziex nyungc nyei. O, m'deix mienh aah, maaih haic sienx fim aah, m'deix mienh aah, mv maaih sienx fim aah nor. Zien-zien naaic mbuo mv hiuv duqv gorngv sienx fim ei Ging-Sou naaic haaix nyungc. Liuz nor mbuo duqv hoqc taux gorngv sienx fim ei Ging-Sou, Yesu mienh sienx fim naaic haaix nyungc oc. Sienx fim naaic hnangv nor sienx Tin-Hungh nyei waac, hiuv duqv Tin-Hungh waac liuz ei Tin-Hungh waac naaic benx sienx fim. Ih hnoi mbuo gorngv taux gorngv sienx fim zuqc sinx ziouc gauh cing. Mbuo nyei sienx fim naaic mbuo zuqc sinx oc, cingx daaih gauh cing-nzengc. Mv gunv gorngv mbuo nyei sienx fim hei fai mbuo nyei sienx fim wuonv, mbuo nyei sienx fim mau fai mbuo nyei sienx fim henv, fai gorngv mbuo nyei sienx fim ndortv njiec fai mbuo nyei sienx fim jaa faaux, mbuo mouz laanh mienh mbuo qiemx zuqc sinx mbuo nyei sienx fim nyei. Sic naaic tengx sinx mbuo nyei sienx fim, bun mbuo nyei sienx fim naaic gauh cing oc, gauh nzengc, gauh wuonv, gauh dingc yiem mbuo nyei maengc. Se gorngv mv maaih sic yiem mbuo nyei maengc sinx nor, mbuo nyei sienx fim naaic mv maaih haaix nyungc. Hnangv yie gorngv pou-tong mienh naaic, ninh mbuo gorngv ninh mbuo sienx Yesu nyei, ninh mbuo sienx fim nyei, zuov taux maaih domh sic, domh wuom-laangc, domh wuom-loz, domh koiv, domh nziaaux buonc daaih yiem ninh mbuo maengc, mbuo se hiuv duqv gorngv ninh mbuo gengh zien sienx Yesu fai mv sienx Yesu. Haaix nyungc aac longx nyei cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc nor, hungh hec gorngv mbuo sienx nyei. Mv baac dongh mbuo maaih sic ziangh hoc naaic, gengh gauh nqaengc bun mbuo sienx fai mv sienx. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'luoqc yiemc mingh taux da'cietv yiemc. Mbuo maaih Ging-Sou nor mbuo koi daaih, yie doqc mbuo mangc jienv. Yiem mbuo hnyouv mbuo doqc caux jienv. Se gorngv mbuo nyei m'zing laic nyei, mbuo zueiz jienv ndiev mbuo mangc duqv buatc wuov deix nor, mbuo gunv mangc jienv guaax fangx linh duqv. Fai gorngv mbuo gox duqv mbuo mangc mv buatc wuov deix, mbuo koi mbuo Ging-Sou daaih mangc jienv duqv. Fai gorngv mbuo mv haih doqc, koi mbuo norm daaih muangx jienv duqv nyei. Da'yietv Bide Sou da'yietv zaang da'luoqc yiemc, Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Weic naaiv meih mbuo oix zuqc orn-lorqc. Maiv gunv ih zanc zuqc seix, siouc camv-nyungc kouv naanc, nzauh caamx baav. Naaiv deix sic weic bun cing meih mbuo zien-zien sienx, zien-zien nyei sienx. Sienx fim se gauh jaaix jiex jiem. Maiv gunv jiem haih zitc corc oix zuqc longc douz sinx. Hnangv naaic, oix zuqc seix mangc meih mbuo nyei sienx fim. Taux Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc, Tin-Hungh ziouc ceng meih mbuo, taaih meih mbuo, bun meih mbuo duqv njang-laangc. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz, mbuo se daaih juangc jienv mangc muonc deix oc Ging-Sou. Ziouv aac, yie mbuo mouz laanh mienh zoqc deix camv deix, siouc camv-nyungc kouv naanc nyei, yaac maaih nzauh caamx baav yiem yie mbuo nyei maengc nyei. Mv zeiz zanc-zanc nzauh, mv baac nzauh caamx baav nyei. Tov Ziouv bun yie mbuo maaih orn-lorqc yiem yie mbuo zuqc sinx sienx fim nyei ziangh hoc, zuqc seix nyei ziangh hoc. Ziouv aac, meih longc ziex nyungc seix yie mbuo nyei sienx fim, weic oix bun yie mbuo nyei sienx fim gauh henv, gauh wuonv, gauh cing, gauh cing-nzengc, gauh dingc yiem meih. Ih zanc maaih deix yiem naaiv fai ninh mbuo haiz doz nyei mienh, yiem ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo zuqc sinx jienv ih hnoi. Maaih deix mv lauh ninh mbuo haih zuqc sinx, haih zuqc seix ninh mbuo nyei sienx fim. Tov Singx Lingh mbenc yie mbuo nyei hnyouv yaac longc Ziouv nyei waac zanc-zanc sinx yie mbuo, Zaangc Diex. Yie daux gaux dengv Yesu nyei mbuox, yiem Yesu nyei mbuox, bangc kaux Yesu Giduc nyei mbuox, yaac weic Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Maiv maaih mienh oc, maiv maaih mienh oix ninh mbuo nyei sienx fim zuqc sinx fai zuqc seix. Mv baac se gorngv oc, haaix laanh mienh oix ninh mbuo nyei sienx fim wuonv, oix ninh mbuo sienx fim gauh cing, gauh cing-nzengc, gauh henv, gauh hlo, mv daan gorngv ninh mbuo zuqc seix, ninh mbuo yaac zuqc sinx yiem ninh mbuo sienx fim. Wuov nzunc hnoi mbuo naaic gaax oc, mbuo sienx Yesu mienh, Tin-Hungh hnangv haaix nor sinx mbuo nyei sienx fim? Tin-Hungh hnangv nor zuqc seix oc, seix mbuo nyei sienx fim oc. Mbuo zuqc seix fai gorngv zuqc seix naaic mbuo buatc hnangv Meiv Guoqv gorngv test oc, zuqc seix, zuqc siouc, zuqc sinx ziex nyungc yiem kouv naanc yiem mbuo nyei maengc, weic bun cing mbuo zien-zien sienx oc. Mv zeiz sienx hnangv, mv baac zien-zien nyei sienx. Zien-zien sienx nyei mienh jaa zuqc seix, jaa zuqc sinx, jaa zuqc siouc kouv, bun sienx Yesu nyei mienh jaa hiuv duqv Ziouv, jaa mingh nitv fatv Ziouv, jaa bungx hnyouv Ziouv. Eix leiz naaic hnangv nor bun mbuo mangc taux. Mbuo doqc Ging-Sou mbuo buatc oc, muonc nyei Tin-Hungh longc ziex nyungc kouv naanc sinx mienh. Sinx ninh mbuo nyei sienx fim, bun ninh mbuo nyei sienx fim naaic, mv daan gorngv gauh cing hnangv mbuo buatc taux orqc, bun ninh mbuo gauh wuonv hnangv orqc, mv baac buatc ninh mbuo sienx gauh dingc yaac buatc bun ninh mbuo gauh ziepc zuoqv yiem ninh mbuo nyei maengc. Mouz laanh mienh dangh mbuo mangc muonc taux ninh mbuo nyei maengc hnangv nor, mbuo nyei Ziouv se hnangv daav nyaanh zaangc nyei mienh, longc douz sinx jiem orqc, fai longc douz sinx nyaanh. Tin-Hungh longc douz sinx mbuo nyei sienx fim, bun mbuo gauh zuangv ninh. Mbuo nyei Ziouv longc ziex nyungc hnangv daav nyaanh zaangc, longc ziex nyungc nyei jaa-sic weic sinx orqc. Yiem mbuo nyei maengc mv camx orqc, Tin-Hungh longc haaix nyungc sinx mbuo yiem mbuo nyei maengc naaic? Se gorngv mbuo mv zanc-zanc zuqc Tin-Hungh sinx mbuo nor, mbuo nyei sienx fim naaic mv wuonv. Mbuo sienx Yesu mienh mv zeiz gorngv yie gorngv yie sienx Yesu, gorngv liuz deix waac yie sienx Yesu mi'aqv, mbuo nyei sienx fim za'hnangv nor mi'aqv, mv zeiz orqc. Sienx fim naaic zuqc hlo, zuqc wuonv, zuqc sinx, zuqc seix, zuqc sorngx qaqv orqc. Mbuo buatc cing nyei yiem Yopv nyei maengc. Corc mbuo doqc Ging-Sou mienh aeqv, Yopv nyei maengc bun mbuo buatc nqaengc jiex Tin-Hungh longc mienv, longc mienv sinx ninh. Tin-Hungh longc mienv orqc, hnangv nor bun ninh buangh zuqc haaix nyungc? Mienv hoic ninh liemh zeih fu'jueiv daic nzengc. Liemh zeih maaih nyei ga'naaiv mienh nimc nzengc. Mbuo buatc orqc, Tin-Hungh longc mienv hnangv nor bun Yopv zuqc sinx. Mv daan hnangv orqc, mbuo ninh ndortv nzengc nyungc-nyungc hnangv. Mienv yaac longc baengc orqc daaih sinx ninh. Mbuo buatc liemh zeih ninh sin butv baengc huv daaih. Ging-Sou gorngv juv zungv daaih mbiec ninh. Mv daan hnangv orqc, mbuo buatc mienv orqc, hnangv nor longc haaix nyungc? Yaac longc ninh nyei auv longc mienh gorngv doqc ninh, nqemh ninh butv baengc ndongc naaic, ndortv ndongc naaic, kouv zuqc sinx ndongc naaic, houv liuz Tin-Hungh daic duqv mi'aqv. Mbuox ninh guaix Tin-Hungh, hemx Tin-Hungh, qiex jiez Tin-Hungh, nzorng Tin-Hungh duqv mi'aqv, weic zuqc meih buangh naaiv deix sic naaic, daix Tin-Hungh mv hnamv meih se daaih buangh hnangv. Ninh ganh nyei auv zungv hnangv nor gorngv. Mv daan hnangv nor hnangv, mbuo buatc taux mv daan gorngv ninh zuqc mienv hnangv nor hoic ninh, ninh auv zuqc mienh orqc, ninh ganh nyei auv hnangv nor gorngv ninh. Mbuo buatc mienv yaac longc orqc ninh nyei doic, longc ninh nyei doic orqc gorngv ninh. Mbuo doqc Yopv mv buonv Ging-Sou mbuo buatc ninh doic gorngv ziex nyungc nyei, meih naaic weic naaiv laaix naaiv meih cingx daaih buangh zuqc naaiv. Meih weic meih mv muangx Tin-Hungh waac, meih zuqc, meih zoux haaix nyungc zuiz fai meih cingx daaih zuqc buangh zuqc naaic. Meih mv zoux zuiz, meih mv dorngc Tin-Hungh daaih, meih mv buangh zuqc naaiv deix sic. Mbuo buatc taux longc doic, longc ga'hlen nyei mienh, longc ziex nyungc daaih gorngv ninh buangh mv deix kouv naanc naaiv weic naaiv weic wuov. Yopv nyei maengc hnangv nor zuqc sinx orqc. Mv gunv ninh longc haaix nyungc sinx mbuo orqc, mv gunv Tin-Hungh longc haaix nyungc sinx mbuo, hnangv Yopv nyei maengc nor, mbuo buatc taux Yopv nyei maengc hnangv haaix nor orqc. Setv mueiz ninh gorngv orqc, Tin-Hungh naaic gaax ninh, yie zeix lungh zeix ndau meih yiem nyei fai? Ninh mv yiem orqc. Ninh zeix nyungc meih yiem mv yiem? Nqa'haav ninh zieqv duqv Tin-Hungh se dongh haaix dauh. Ninh gauh zieqv duqv ninh nyei sienx fim gauh nqaengc, gauh cing, gauh dingc, gauh wuonv. Mbuo buatc Tin-Hungh yaac ceix fuqv bun ninh yiem ninh nyei maengc. Zuqc sinx nyei ziangh hoc mbuo hiuv dingc gorngv mbuo oix zuqc mingh nitv fatv Tin-Hungh. Yopv nyei maengc naaic hnangv nor, ninh gorngv, zuov taux yie caux Ziouv gorngv waac, zuov taux yie caux Ziouv gorngv waac. Mv gunv ninh doic gorngv naaiv gorngv wuov, mbuo buangh zuqc kouv naanc, mbuo yaac fih hnangv yaac haiz mienh gorngv naaiv gorngv wuov nyei. Longx jiex nyei ninh doic zoux naaic, dorh siec hnoi siec muonz mv klo, mingh taux longc m'zing mangc ninh, longx jiex dongh naaic hnangv. Cuotv liuz naaic, nqa'haav orqc, Tin-Hungh oix dingc ninh mbuo zuiz. Yopv corc aengx tengx tov Tin-Hungh guangc ninh mbuo zuiz, corc aengx ziec weic ninh mbuo. Mbuo buatc zuqc sinx nyei ziangh hoc naaic gengh mun nyei orqc. Yopv nyei maengc hnangv nor, mbuo ganh nyei gorqv-zeic maengc hnangv nor, mbuo zuqc sinx nyei ziangh hoc naaic mun nyei, kouv nyei, nzauh nyei, mv hungh hec yietc deix yiem mbuo nyei maengc naaic. Tin-Hungh longc mbuo buangh nyei sic naaic sinx mbuo nyei sienx fim, ceix mbuo nyei sienx fim naaic gaatv guangc orqc. Gaatv guangc dongh haih bun mbuo nyei sienx fim huv, haih hoic mbuo nyei dorngx. Sinx liuz nyei sienx fim, mv daan gorngv gauh cing hnangv orqc, gauh wuonv, gauh nzengc, gauh longx. Yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, Tin-Hungh longc ziex nyungc sinx naaic, ninh buatc maaih ziex nyungc yiem mbuo nyei maengc naaic huv hoic mbuo, ninh zuqc gaatv guangc. Yie mangc buatc mienh yiem YouTube orqc, ninh mbuo sinx jiem nyei mienh, ninh mbuo sinx nyaanh nyei mienh gengh mv zeiz hungh hec. Mbuo haih mangc duqv nyei oc, yie mv zeiz daav nyaanh zaangc, mv zeiz daav nyaanh zaangc nyei mienh. Hoqc taux naaiv oc, Ging-Sou ninh gorngv hnangv sinx jiem nyei mienh nor, yie mangc taux, yie zaah taux. Mbuo buatc mienh oc, ninh mbuo sinx jiem nyei mienh, sinx nyaanh nyei mienh naaic, mbuo buatc mienh oc, duqv jiem daaih dangh jienv ninh mbuo jaang naaic. Mbuo buatc oc, yiem naaiv mbuo maaih ziex dauh mienh dangh jienv jiem. Mbuo buatc nzueic, mbuo buatc jaaix, mbuo dorh daaih zorng nzueic longx nyei bun taux mbuo oc, jiem nyaanh naaic hnangv nor. Mv baac ndaangc ninh mbuo haih duqv daaih dangh naaic, mv zeiz hungh hec duqv. Mienh oix zuqc bieqc mbaengx-kuotv fai oix zuqc mingh wetv njiec ndo gorn nyei dorngx, bieqc wetv domh la'bieiv tor jienv cie cuotv daaih. Ninh mbuo dorh mv deix la'bieiv caux nie daaih morc muonc daaih. Liuz ninh mbuo maaih jaa-sic oc, bun nie caux la'bieiv daaih morc muonc nzengc daaih, ninh mbuo bun njiec daaih, bungx njiec daaih. Liuz ninh mbuo maaih ndie oc, bungx njiec daaih dapv jienv mv deix ga'naaiv sic. Liuz bun nyaanh oc, bun jiem oc, bun nie caux la'bieiv daaih haih leih doic liuz. Wuov zuqc hnoi ninh mbuo zuqc longc douz oc, hiaangx goi douz, jorm goi douz, buov mv deix ga'naaiv, buov mv deix jiem nyei nqaiv, nyaanh nyei nqaiv, buov liuz, liuz benx ndunh daaih. Liuz se maaic cuotv daaih bun mienh. Mienh dorh mingh aengx buov daaih, aengx daav daaih, se daaih benx dongh mbuo mienh dangh, mbuo mienh zorng daaih zoux nyei. Liuz longc oc, mbuo buatc mv daan gorngv ninh mbuo longc ziex nyungc oc, longc wuom sinx, liuz ninh mbuo longc douz sinx, ninh mbuo zuqc ziex nzunc sinx nzunc sinx nzunc sinx nzunc. Jaa sinx jaa camv, jaa sinx daaih buatc jaa cing. Mv gunv ndongc haaix cing nor gorngv juov juov poic juov hnangv corc mv haih cing ndongc haaix. Mv baac maaih deix nyaanh nqaiv jiem nqaiv yiem wuov nyei. Ndaangc haih benx jiem dongh mbuo baamh mienh longc zorng nzueic, jiem zuqc sinx ziex nzunc. Zorngv jiem naaic haih hiuv duqv mun nor, sinx ndongc naaic nor mun gormx fungc aqv, buov ziex nzunc naaic. Mbuo buatc oc, dorh daaih mbuo buatc taux dorh daaih dangh jienv, dorh daaih mbuo buatc nzueic, mbuo meih funx jaaix, weic zuqc ninh nyei process, ninh nyei sinx nyei ziangh hoc naaic gengh aqc gormx fungc aqv. Maaih deix mienh naaic guangc maengc bieqc mbaengx-kuotv mingh. Mbuo buatc cingx daaih duqv nzueic. Yie gorngv nyei leiz lorqc, mienh buatc dangh jienv buoz nzueic, dangh jienv jaang nzueic, fapv jienv m'nqorngv nzueic fai fapv jienv haaix ndau fai nyiex jienv nzueic fai oc, weic zuqc mienh buatc nzueic naaic, bun mienh oc dorh daaih zorng nzueic naaic, ninh zuqc sinx ziex nzunc nyei. Cong-Mengh nyei waac ninh hnangv naaiv gorngv, Cong-Mengh Waac 17 zaang da'3 nyungc ninh gorngv, nyaanh korqv se weic sinx nyaanh, louh se weic sinx jiem, se Ziouv seix mienh nyei hnyouv. Mbuo buatc hnangv mienh daav nyaanh zaangc mienh, longc mv deix jaa-sic sinx mv deix jiem nyaanh. Tin-Hungh oc, longc ninh nyei waac sinx mbuo nyei maengc. Jiem nzueic weic zuqc longc douz sinx ziex nzuonx ziex nzuonx. Douz jorm gorx buov gorx ziex nzuonx nyei. Tin-Hungh longc douz, longc dongh mbuo buangh zuqc nyei sic sinx mbuo nyei sienx fim. Naaiv naaic hnangv nor, Tin-Hungh longc kouv naanc sinx mbuo nyei sienx fim, bun mbuo gauh zuangv ninh nyei fiem-fingx. Naaiv naaic nqaengc nyei bun mbuo mangc taux naaiv oc. Yesu mienh naaic mbuo buangh kouv naanc se Tin-Hungh longc ei ninh za'eix bun mbuo benx ninh naamh nyouz. Sienx Yesu mienh naaic mbuo buangh zuqc kouv naanc naaic oc. Yiem naaiv seix zaangc naaiv camv nyei hnangv Bide Sou gorngv nor, hnangv Da'yietv Bide Sou da'6 zaang da'7 yiemc gorngv nor, mbuo buatc mv deix i yiemc nor, da'6 yiemc taux da'7 gorngv, weic naaiv meih mbuo oix zuqc orn-lorqc. Mbuo sienx Yesu mienh oc, zuqc sinx nyei ziangh hoc naaic mbuo zuqc orn-lorqc. Weic zuqc haaix nyungc orn-lorqc? Maiv gunv ih zanc zuqc seix, zuqc siouc camv nyungc kouv naanc nzauh caamx baav. Mbuo buatc mbuo mienh waac gorngv zuqc seix, zuqc siouc, zuqc nzauh caamx baav, mv zeiz zanc-zanc oc. Mv gunv mbuo buangh nyei haaix nyungc baac, mv deix sic naaiv weic bun cing meih mbuo zien-zien sienx. A'jang gorngv mbuo zien jiem naaic sinx nzunc, sinx nzunc, sinx nzunc, weic bun gauh zien deix. Mbuo nyei sienx fim yaac zuqc hnangv nor, oix zuqc zanc-zanc sinx jienv bun mbuo sienx zien-zien nyei sienx. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mv zuqc buangh haaix nyungc sic, haaix nyungc duqv longx nyei nor, mbuo hnangv nor bangc kaux Tin-Hungh, mbuo hnangv nor zieqv duqv Tin-Hungh, hnangv nor zieqv duqv mbuo maengc nyei jaax-zinh, zieqv duqv mbuo maengc nyei jaaix, zieqv duqv haaix nyungc jienv, zieqv duqv haaix nyungc jaaix. Weic naaiv ninh gorngv, weic naaiv hnangv naaic oix zuqc seix mangc gaax meih mbuo nyei sienx fim. Sienx fim naaic gauh jaaix jiex jiem. Mv gunv gorngv jiem haih zitc, zuov zuqc longc douz sinx. Hnangv naaic oix zuqc seix mangc gaax meih mbuo nyei sienx fim. Seix liuz nor, taux Yesu aengx daaih wuov zanc, Tin-Hungh ziouc ceng mbuo, taaih meih mbuo, bun meih mbuo duqv njang-laangc. Mv zeiz ih zanc orqc. Maaih camv nyei mbuo zuqc seix yiem naaiv baamh gen, seix taux mbuo nzuonx seix. Ei Tin-Hungh oc, Tin-Hungh ei ninh za'eix bun nyungc-nyungc cuotv daaih. Naaiv naaic Janx nyei waac naaic gorngv taux sovereignty of God. Tin-Hungh nyei waac naaic nyungc-nyungc sic cuotv daaih Tin-Hungh longc daaih sinx mbuo nyei maengc nor, ei Tin-Hungh nyei za'eix, mv zeiz ca'bouc. Yopv nyei maengc nor zuqc mienv hoic mv baac mv zeiz ca'bouc. Tin-Hungh koi nqoi nzuih daaih bun mienv hnangv nor duqv seix, weic bun ninh duqv longx. Mienh mbuo gorngv taux gorngv mbuo zuqc seix zuqc nyei nyungc kouv naanc. Mienh hnangv yie gorngv nor, yiem naaiv naaic yiem Yosepv nyei maengc mbuo yaac buatc duqv nqaengc gormx fungc aqv. Mv daan gorngv yiem Yopv nyei maengc hnangv, yiem Yosepv nyei maengc mbuo buatc cing nyei, mbuo doqc Ging-Sou yiem Tin Deic Douh Sou naaic mbuo buatc nqaengc gormx fungc aqv. Yosepv nyei maengc naaic ninh zuqc ziex nyungc hoic. Ninh zuqc ninh nyei gorx-gorx mbuo hoic ninh. Ninh zuqc mienh nyei auv gorngv hoic ninh. Yiem wuov loh tengx liuz loh nyei mienh, mienh yaac la'kuqv ninh. Ninh oix zuqc yiem wuov kuotv, oix zuqc yiem mienh nyei biauv zoux nouh. Ninh oix zuqc yiem wuov loh, weic zuqc mienh gorngv hoic ninh. Mv baac nqa'haav Tin-Hungh bouh ninh faaux yiem wuov hungh dinc. Mbuo buatc nyei oc, yiem ninh maengc naaic buangh zuqc ziex nyungc. Mv gunv gorngv deic-bung haanz yiem wuov lungh ndiev oc, Tin-Hungh longc ninh njoux lungh ndiev mienh. Mbuo buatc oc, nqa'haav ninh die daic mingh, ninh gorx mbuo nzauh jienv ninh haih jauv win. Ninh gorx mbuo aengx mingh gorngv-baeqc mbuox ninh, O, mbuo nyei die mv gaengh daic, mbuo nyei die jaa jienv waac heuc meih mv duqv jauv win. Yosepv oc, hnangv nor dau, Yosepv ninh gorngv oc, yiem Tin Deic Douh Sou 50 zaang 20 yiemc ninh gorngv, Meih mbuo daav za'eix hoic yie, mv baac Tin-Hungh longc wuov nyungc za'eix zoux longx nyei sic. Hnangv ih zanc mbuo buatc jienv nor, ninh longc naaiv nyungc za'eix njoux mienh camv nyei maengc. Ninh mbuo buatc ninh ziangh horngh, buatc ninh muangx ninh die nyei waac, buatc ninh die a'hneiv ninh, ninh gorx mbuo nzorng ninh. Ninh gorx mbuo daav za'eix daaih oix daix ninh, mv baac nqa'haav yienc ninh mbuo hnyouv daaih maaic ninh. Liuz mborqv saeng-kuv nziaamv daaih guoqv jienv ninh die bun ninh nyei, hnamv jiex wuov dauh dorn nyei lui, nduov ninh die gorngv naaic, Meih nyei dorn daic mi'aqv, bun ninh die nzauh cuotv haih daic nyei. Liuz maaic ninh mingh jiex tengx mienh zoux nouh. Zoux nouh Tin-Hungh ceix fuqv bun ninh, zoux nouh goux ninh mbuo hmuangv doic. Tin-Hungh nyei en nzie jienv goux jienv ninh, Tin-Hungh nyei fuqv njiec taux ninh nyei maengc weic ninh biauv mienh, m'buonc mienh duqv ziex nyungc longx nyei fuqv. M'dauh jien oc, baeng-bieiv nyei auv mueic jieqv ninh, yuoqc ninh, yuoqc ninh, mv baac ninh mv zoux dorngc Tin-Hungh. Gorngv-baeqc gorngv naaic ninh oix caa ninh. Zorqv wuonx loh mbuo hiuv duqv naaic ninh gox mv sienx ninh. Zorqv sienx nor yiem wuov ginv lungh ndiev naaic ninh mbuo daix ninh mi'aqv. Mv baac zorqv ninh wuonx loh naaic bun cing gorngv ninh mv sienx ninh auv gorngv nyei waac. Mv baac weic zuqc ninh auv hnangv nor gorngv cuotv daaih. Yietc kangv jiex kangv jiex kangv, mv baac weic zuqc haaix nyungc oc, nqa'haav oc, hungh mbeix buatc ninh mv hiuv duqv hnangv nor. Mv baac Tin-Hungh laauc yaangh oc, ninh gorngv, Yie mv haih gorngv taux porv mengh taux meih nyei mbeix mbeix, mv baac yie hiuv dauh Tin-Hungh haih tengx nyei. Liuz nqa'haav ninh porv mengh ninh mbeix mbeix liuz, Tin-Hungh bouh ninh faaux daaih oc. Cuotv liuz Faalo Hungh, ninh zoux da'nyeic wuov dauh hungh, njoux lungh ndiev mienh nyei maengc. Setv mueiz mbuo buatc taux ninh gorx mbuo corc cau fiem taux la'zieqv duqv ninh mbuo zoux dorngc nyei sic. Ninh gorngv, Mbuo daav za'eix hoic yie, mv baac Tin-Hungh longc wuov nyungc za'eix zoux longx nyei sic. Yiem seix zaangc naaiv, naaiv Janx nyei waac heuc sovereignty of God. Ging-Sou gorngv Tin-Hungh oc, nzunc baav mienh daav za'eix hoic meih, nzunc baav mienh gorngv doqc meih, nzunc baav mienh goiv gorngv meih, hnamv jienv ninh mbuo zoux hoic meih. Mv baac weic zuqc ninh mbuo zoux nyei hoic meih nor, ninh mbuo hnamv jienv hnangv nor hnamv. Mv baac Tin-Hungh longc ninh mbuo zoux waaic nyei sic bun meih duqv longx. Naaiv naaic hnangv nor oc, mbuo buatc taux Yesu mienh mbuo buangh zuqc kouv naanc, mbuo buangh zuqc ziex nyungc naaic mbuo jangx jienv. Deix baav mienh hnamv jienv zoux hoic mbuo, mienv zoux hoic mbuo, hungh jaa jien fouv zoux hoic mbuo, mv baac bun mbuo duqv longx weic sinx mbuo nyei sienx fim. Haaix nyungc yaac longx nyei yiem mbuo nyei maengc. Nor hungh hec nyei bun mbuo ceng Ziouv oc, sienx Yesu mienh naaic hnangv nor. Haaix nyungc longx nyei nor bun hungh hec bun mbuo gorngv, Ov, ceng Tin-Hungh nor hungh hec gorngv bun mbuo gorngv. Mv baac dongh mbuo buangh zuqc kouv naanc, buangh zuqc kouv nyei ziangh hoc, gengh buatc zien-zien buatc longx yiem mbuo nyei maengc nor, mbuo gengh buatc longx nyei sic nor hungh hec ceng nyei. Mv baac buatc dongh aqc jiex nyei sic naaic, mbuo gengh sienx nyei fai? Hnangv Yopv nyei maengc nor. Meih hnamv gaax, yietc hnoi meih fu'jueiv daic nzengc, yietc hnoi meih maaih nyei ga'naaiv mienh nimc nzengc, meih auv mangc piex meih, meih nyei doic mangc piex meih, ninh mbuo guaix meih, gorngv meih daaih laaix meih naaiv naaic wuov. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv, yiem wuov deic-bung oc, mv maaih haaix dauh hnangv ninh nor zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv. Mbuo buatc taux oc, yiem ninh nyei maengc ninh hiuv duqv ninh zoux horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nyei, mv baac yietc zungv hnangv nor mangc piex ninh. Mv baac Ging-Sou ninh gorngv, mv baac Yopv mv zoux dorngc Tin-Hungh. Naaiv naaic sienx fim naaic hnangv nor oc. Mbuo gorngv taux Ging-Sou nyei sienx fim naaic hnangv nor. Nzunc baav mbuo buangh zuqc nyei sic mbuo mv bieqc hnyouv. Mv baac mbuo mv zoux dorngc Tin-Hungh weic zuqc mbuo sienx Tin-Hungh nyei waac. Sienx gorngv Tin-Hungh hnamv mbuo, mv maaih haaix nyungc nqaeqv ndutv mbuo Tin-Hungh hnamv. Yiem sic mbu'ndongx naaic mbuo maaih Ziouv goux jienv mbuo. Liuz mbuo maaih orn-lorqc yiem sic mbu'ndongx. Weic naaiv Bide cingx gorngv mbuox mbuo oc, mbuo zuqc orn-lorqc. Maiv gunv ih zanc mbuo zuqc seix zuqc siouc kouv nzauh caamx baav, mbuo zuqc maaih orn-lorqc. Mbuo sienx Yesu mienh hnangv, mv deix sic weic sinx mbuo, za'gengh bun mbuo zien-zien sienx Yesu. Se gorngv mbuo buangh zuqc haaix nyungc dongh mienh mv buangh jiex nyei sic, nor bun mbuo naaic gaax mbuo ganh oc, mbuo gengh sienx Yesu nyei fai? Mbuo gengh sienx Ging-Sou nyei fai? Mbuo maengc gengh mv maaih dorngx kaux aqv, mbuo gengh kaux Tin-Hungh nyei fai? Naaiv oc, bun mbuo sinx taux mbuo nyei sienx fim naaic hnangv nor. Tin-Hungh longc mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc sinx mbuo oc. Fai gorngv mbuo, wuov zuqc hnoi nor mbuo buangh zuqc sic naaic mbuo zuqc kauv oc. Kauv mangc gaax oc, haaix nyungc jienv, haaix nyungc jaaix yiem mbuo nyei maengc oc. Haiz yie gorngv mbuox mbuo nor, jiex daaih mv deix ei ziex hiaangx nor, yie mv haih yangh jauv. Yie buatc mienh haih yangh jauv nor gengh jaaix gormx fungc aqv. Buatc mienh maaih zaux naaic jaaix gormx fungc aqv. Haih yangh jauv haih mingh haaix ndau naaic gengh jaaix gormx fungc aqv. Mv maaih diuh nyungc zungv buatc mv jienv. Maaih mienh weic buangh kouv naanc, mv zeiz hungh hec nyei sic, haih ginv leih go Tin-Hungh fai haih ginv daaih jaav nitv fatv Tin-Hungh weic zuqc ninh mbuo duqv sinx liuz. Mv baac maaih deix mienh buangh zuqc sic nor, ninh mbuo haih guaix Tin-Hungh, haih nqemh naaiv nqemh wuov, weic naaiv weic wuov oc, haih leih go Tin-Hungh yaac maaih nyei. Mv baac zien-zien sienx Yesu nyei mienh, Ging-Sou ninh gorngv mbuo zuqc maaih orn-lorqc yiem mbuo zuqc seix, zuqc sinx, zuqc buangh zuqc caamx baav nyei kouv naanc. Zoux haaix nyungc mbuo buangh nyei sic caamx baav hnangv oc. Mv maaih haaix laanh mienh zanc-zanc buangh. Yie ganh nyei maengc, yie gorngv mbuox mbuo nyei oc, longx haaix, mun haaix, Tin-Hungh longc mbuo buangh nyei kouv naanc njaaux mbuo, sinx mbuo, maaih caamx oc, haaix gorngv maaih camv nyei cuotv liuz mbuo buangh zuqc nyei sic naaic, aqc duqv mbuo bieqc hnyouv taux Tin-Hungh nyei waac, Ging-Sou nyei waac. Se gorngv mbuo zaah, mbuo hoqc liuz, mbuo naaic gaax weic haaix nyungc mbuo buangh zuqc mv deix kouv naanc. Mv deix kouv naanc naaiv hnangv nor njaaux taux yie. Mv deix sic naaiv hnangv nor njaaux taux yie oc. Haiz yie gorngv lorqc, a'hnoi yie caux dauh Janx gorngv waac, ninh saauv ninh nyei nqox nyei baengc naaiv, yie mangc daaih naaic haih ziangh duqv naaic, yie gengh mv sienx ninh haih ziangh duqv nyei. Haaix nyungc baengc ninh, yie zungv hnamv taux gu'nyuoz sin nyei gu'nyuoz baengc naaic ninh gorngv nzengc mi'aqv. Jaav nyei baengc gorngv nzengc, haaix nyungc baengc gorngv ninh maaih nzengc mi'aqv. Mv baac corc maaih maengc ziangh naaic gengh aqc nyei. Mv baac se gorngv mbuo lauh buatc nzunc yie ndau nor, mbuo zieqv mv duqv gorngv ninh maaih deix baengc oc, ninh mbuo mv gorngv cuotv nor. Weic zuqc haaix nyungc oc, ninh mbuo haih naaic taux dongh ninh mbuo buangh zuqc nyei sic. Mv zeiz gorngv, Ziouv aah, zoux haaix nyungc yie buangh zuqc mv deix sic? Weic haaix nyungc yie buangh zuqc mv deix sic oc? Ninh mbuo haih naaic gorngv, yiem mv deix sic naaiv, yie hnangv nor bungx hnyouv Ziouv. Yie hnangv nor hoqc taux gorngv tin-dorngh nyei jauv. Tin-Hungh longc mbuo buangh nyei ziex nyungc njaaux taux mbuo ziex nyungc nyei. Mbuo mv buangh zuqc naaic, mbuo mv haih hoqc duqv ziex nyungc nyei. Mbuo baamh mienh buangh kouv naanc, maaih camv nyei zeiz lorqc weic zuiz. Weic zuiz bieqc baamh gen daaih mbuo zuqc buangh, mbuo nyei sin zuqc daic. Zuiz jaax-zinh naaic bun mbuo zuqc daic, mbuo daaih zuqc daic jienv. Mv baac maaih camv yiem mbuo maengc mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei naaic, weic zuqc sinx mbuo nyei sienx fim. Sienx mbuo sienx fim oc. Kouv naanc tengx mbuo, tengx mbuo baeng guangc mbuo nyei hnyouv hanc nyei zienh, hnyouv hanc nyei ga'naaiv. Hnangv yie gorngv nor, nyei zaux haih yangh jauv daaih naaic maaih ziex nyungc dongh haih hnyouv haih hanc nyei ga'naaiv baeng guangc nzengc tengx yie. Tengx yie baeng guangc hnyouv hanc nyei jauv oc. Nzunc baav mbuo baamh mienh mbuo hanc hnyouv, maaih deix mienh mbuo zueiz jienv naaiv ninh mbuo hnamv duqv taux buonv orv nyei ziangh hoc aqv, naaic jienv jaaix bun ninh mbuo. Weic zuqc ninh mbuo gorngv, O, taux buonv orv yie mv mingh buoqc zaangc Tin-Hungh, yie mv mingh lorz Tin-Hungh, yie mingh buonv orv hnangv, weic zuqc yie mangc mv duqv taux naaic buonv orv naaic benx nyei maengc. Maaih deix mienh hnangv nor oc. Mv baac Tin-Hungh bun nyei zaux mun daaih, baeng guangc nyei hnyouv hanc nyei jauv. Yie mv hnamv taux naaic. Haaix zanc taux buonv orv ziangh hoc yie mv guen taux yie weic zuqc nyungc, maaih diuh nyungc gauh jienv, diuh nyungc gauh jaaix bun nyei maengc mi'aqv. Weic zuqc naaic oc, jienv nyei lorqc, maaih ziex nyungc mbuo zuqc zoux sorngx qaqv nyei. Mv baac maaih diuh nyungc yiem mbuo maengc naaic, yie gorngv nyei eix leiz oc, nzunc baav mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc naaic, tengx mbuo baeng guangc mbuo hnyouv hanc nyei ziex nyungc zienh yiem mbuo nyei maengc. Zienh naaic haaix nyungc dongh gauh jaaix Tin-Hungh naaic benx mbuo nyei zienh. Mbuo hnamv gaax oc. Se gorngv maaih ziangh hoc mbuo zuqc mingh sau lomc yaac mingh nyei, mv baac sau lomc gauh jienv Tin-Hungh naaic benx mbuo nyei zienh. Maaih ziangh hoc mbuo zuqc mingh mbatc mbiauz la'haaix, mbuo mingh nziaauc nyei, mv baac mbuo mingh zoux deix gauh jienv Tin-Hungh, naaic benx mbuo nyei zienh. Weic naaiv oc, kouv naanc haih tengx sinx, haih tengx daix zuiz aqv. Daix guangc zuiz oc. Mbuo buangh nyei kouv naanc naaic daix guangc zuiz. Naaiv Ging-Sou ninh hnangv naaiv gorngv, Da'yietv Bide Sou da'feix zaang da'yietv yiemc ninh hnangv naaiv gorngv oc, weic zuqc Giduc nyei sin zuqc siouc kouv. Yesu zuqc siouc kouv, meih mbuo ganh yaac oix zuqc caux ninh dongh nyungc hnamv weic zoux wuoqc ginc. Ninh gorngv eix leiz, mbuo sienx Yesu nyei mienh, se gorngv mbuo gorngv mbuo zuangv Yesu, mbuo zuotc Yesu nyungc, Yesu zuqc siouc kouv, mbuo yaac zuqc siouc kouv fih hnangv nyei. Hnangv naaic mbuo zuqc siouc kouv weic zuqc mbuo zuqc hnangv nor zoux weic wuoqc ginc. Weic zuqc haaix dauh nyei sin zaangc zuqc siouc kouv, wuov dauh ziouc guangc maiv zoux zuiz aqv. Yie jangx taux nyei youz oc, sin zaangc gengh mbai mingh mv haih dongz. Mv gunv gorngv ninh oix zoux zuiz, ninh mv haih zoux mi'aqv. Maaih deix baav mienh nyei maengc naaic hnangv nor, mv zeiz gorngv mbai mingh mv haih dongz nor, zaux mbai mingh buoz corc haih mingh zoux zuiz nyei. Mv baac zorqv meih gengh ziangh sin mbai mingh mv haih dongz nor, gengh guangc mv zoux zuiz. Hnangv Ging-Sou gorngv nor, weic zuqc haaix dauh nyei sin zaangc zuqc siouc kouv, wuov dauh ziouc guangc mv zoux zuiz aqv. Maaih camv gorqv mbuo mv dungx hnangv nor zuov jienv mbuo nyei sin zaangc zuqc siouc kouv daaih mbuo mv haih zoux aqv, cingx daaih mv zoux. Mbuo zuqc guangc mv zoux weic zuqc mbuo zieqv duqv Tin-Hungh heuc mbuo mv dungx zoux. Mv zeiz gorngv mbuo mv haih zoux aqv, mbuo se daaih mv zoux. Haaix, yie nyei youz gorngv, ninh gorngv, se gorngv nyei buoz mv dongz nor, yie zungv haih hopv diuv nyei oc. Weic zuqc hiuv duqv maaih deix mienh oc, ninh mbuo jaaiv nauv mingh oc, ninh mbuo buoz corc haih dongz nyei, ninh mbuo corc haih zoux naaic nyei. Nyei youz oix zoux nor, ninh mv haih zoux weic zuqc yie mbuo mv zorqv naaic, ninh mv haih zoux, ninh buoz mv dongz mi'aqv. Kouv naanc se hnangv mienh laih lingh nor oc. Gorngv taux naaiv mbuo gox baan, yie gorngv taux naaiv mbuo laih lingh oc. Ih zanc yie buatc yiem ganh norm guoqv ninh mbuo laih lingh, ninh mbuo zuangx mbiauh, ninh mbuo laih ndeic zoux ziex nyungc wetv ndau oc. Laih lingh fai wetv ndau, kouv naanc fai kuonx naanc nyei sic, mbuo buangh zuqc sinx nyei jauv naaic hnangv mienh laih lingh wetv ndau nor, ninh mbuo mbienv nie wuov, mbuo buatc ninh mbuo longc hieqv laih jienv oc. Ninh mingh jienv nor, mbuo buatc ninh mbuo laih jienv ndau nor, deix ndau ninh mbienv mbienv jienv. Wuov zanc yie faix coc yie buatc ninh mbuo hnangv nor zoux, ninh mbuo laih jienv longc ngongh laih jienv mingh, ninh ndau mbienv. Ih zanc nor longc cie laih mingh lorqc, maaih zinh ndaangc longc ngongh, liuz ndau mbienv jienv mingh, deix ndau mbienv jienv mingh oc. Weic haaix nyungc oc? Weic mbienv deix ndau daaih bun siang-buonc cuotv daaih, bun ninh mbuo zuangx oc, zuangx gaeng-zuangx fong oc. Tin-Hungh longc kouv naanc wetv mbuo nyei maengc, hnangv mbuo mienh longc hieqv wetv ndau nor oc. Wetv ndau mbienv daaih, Tin-Hungh longc mv deix hieqv longc kouv naanc wetv mbuo maengc, bun mbuo haih zuangx cuotv lingh wuonh nyei gaeng-zuangx oc. Se gorngv mbuo mv zuqc wetv mbuo nyei ndau nor, mbuo nyei maengc naaic mv zuqc wetv. Zanc-zanc dongh deix ndau caaiv gorx ninh ngaengc gorx zuangx mv cuotv. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh nyei waac hnangv nyim nor bun taux mbuo mienh nyei hnyouv. Maaih deix mienh hnyouv ngaengc gorx caaiv gorx yiem ndau, ndortv njiec ndau dongh mienh caaiv dorngx norqc daaih nyanc mi'aqv. Mv baac njiec dongh ndau longx nyei ndau cingx daaih haih ziangh. Mbuo nyei maengc mbuo zuqc weic kouv naanc nyei sic wetv mbuo oc, laih mbuo nyei maengc, bun mbuo nyei nie haih mbienv daaih fong deix, bun Ziouv nyei waac nyei nyim haih njiec daaih zuangx jienv mbuo. Mbuo mv maaih, hnangv gorngv nor, mbuo haih maaih orn-lorqc yiem kouv naanc nyei. Nyungc-nyungc kouv naanc naaic dorh mbuo mingh nitv fatv Tin-Hungh oc, fai dorh mbuo haih leih go Tin-Hungh yiem mbuo ginv. Yopv nyei maengc ninh buangh zuqc kouv naanc bun ninh nitv fatv Tin-Hungh. Maaih deix mienh mbuo buatc maaih ziex laanh mienh yiem siang-ngaengc waac ninh mbuo buangh zuqc kouv naanc ninh mbuo mingh nitv fatv Tin-Hungh. Maaih mienh buangh zuqc kouv naanc ninh mbuo mingh leih go Tin-Hungh. Naaiv naaic mbuo buatc hnangv nor oc, nyungc-nyungc kouv naanc haih dorh mbuo nitv fatv Tin-Hungh nyei, haih bun mbuo jaa bangc kaux Tin-Hungh, jaa kaux Tin-Hungh, jaa zuangv Tin-Hungh weic mbuo siouc kouv. Mbuo jaa haih bieqc hnyouv taux mbuo nyei Tin-Hungh nyei juoqc setv fiem-fingx weic mbuo maaih buonc siouc kouv. Da'yietv Bide Sou da'nyeic zaang 21 yiemc hnangv gorngv, Tin-Hungh heuc meih mbuo hnangv naaiv nor zoux weic zuqc Giduc weic meih mbuo siouc kouv, ziouc zoux nyungc zeiv bun meih mbuo zuotc. Meih mbuo ziouc oix zuqc gan jienv ninh nyei zaux-mbiec yangh. Yie haiz maaih mienh mingh mbuox mienh sienx Yesu nor, ninh gorngv, O, sienx Yesu duqv njien-youh nor, ninh mv porv longx oc. Hnangv nor, dangh ninh mbuo sienx liuz Tin-Hungh, zuqc mienv hoic, zuqc mienh hoic, zuqc hungh jaa hoic nor, ninh mbuo cuotv Tin-Hungh mi'aqv. Sienx liuz Tin-Hungh gauh kouv. Mv baac ei Ging-Sou nor, Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh heuc meih mbuo hnangv naaiv nor zoux weic zuqc Giduc weic meih mbuo siouc kouv zoux nyungc zeiv bun mbuo. Yesu zungv siouc kouv, cing-nzengc nyei doz zuqc siouc kouv. Meih mbuo sienx ninh nyei mienh, mbuo zuqc gan jienv ninh nyei zaux-mbiec yangh, mbuo zuqc zuotc ninh nyei nyungc, mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mbuo yaac zuqc siouc kouv nyei. Mv baac Yesu nyei siouc kouv caux sienx Yesu mienh siouc kouv maiv fih hnangv. Yesu siouc kouv weic mbuo nyei zuiz. Yesu siouc kouv weic njoux mbuo. Yesu siouc kouv weic ninh daic yiem ziepc nzaangc jaax weic mbuo nyei zuiz. Ninh zuqc daic bun mbuo duqv ziangh jienv. Yesu siouc kouv caux mbuo baamh mienh siouc kouv mv fih hnangv. Mbuo nyei siouc kouv oc, mv haih njoux mienh. Yesu nyei siouc kouv, ninh siouc kouv weic njoux mbuo. Mbuo nyei siouc kouv naaic oc, weic haaix nyungc oc? Mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo nyei siouc kouv weic zuqc yiem naaiv seix zaangc siouc kouv sinx mbuo nyei sienx fim. Mbuo nyei siouc kouv naaic bun mbuo leih nqoi zuiz. Naaiv hnangv nor nyei, liuz bun mbuo jaa haih hiuv, jaa haih caux ninh daic liuz nangh daaih, jaa hiuv duqv Tin-Hungh daic liuz nangh daaih nyei qaqv. Baulo ninh hnangv naaiv gorngv yiem Fi^lipv^poi Sou 3 zaang 10 ninh gorngv, Yie kungx oix hiuv duqv Giduc, yaac hiuv duqv bun ninh nangh daaih nyei domh qaqv, yaac maaih buonc caux ninh siouc kouv yaac hnangv ninh nor daic. Baulo ninh gorngv, Yie oix maaih buonc caux Tin-Hungh siouc kouv. Yie oix daic weic ninh. Yiem mbuo maengc maaih mienh mingh mbuox sienx Tin-Hungh mienh, O, mbuo sienx Yesu njien-youh haic. Sienx liuz Yesu mv zuqc zoux mienv, mv zuqc mienv hoic, mv zuqc mienv zeix mbuo, mv zuqc sipv mienv aqv, mv zuqc ndortv nyaanh. M'deix naaic zeiz nyei. Zeiz deix nyei orqc, mv baac naaic mv zeiz zien sic. Wuov nzunc hnoi nor, se gorngv maaih hnangv naaiv gorngv liuz ninh mbuo, mbuo oix sienx Yesu, gan jienv gorngv liuz naaiv deix waac, ninh gorngv ninh mbuo sienx Yesu mi'aqv, ninh mbuo nyei maengc ninh mbuo daaih ziangh ei jienv loz-maengc. Mv aqc bun ninh mbuo oc. Daaih ninh mbuo loz-hnoi ninh mbuo zoux haaix nyungc, ninh mbuo daaih zoux haaix nyungc. Baamh gen mienh zoux haaix nyungc, ninh mbuo daaih zoux haaix nyungc. Mv baac ninh gorngv ninh mbuo sienx Yesu mi'aqv. Aav dangh ninh mbuo buangh zuqc mv dien sic hnangv oc. Ninh mbuo namx hnyouv, ninh mbuo leih go Tin-Hungh, ninh mbuo guaix Tin-Hungh, ninh mbuo cuotv Tin-Hungh. Ninh gorngv nqemh Tin-Hungh mv maaih qaqv tengx ninh mbuo, weic zuqc ninh mbuo mv zeiz sienx Ging-Sou dauh Yesu. Sienx Ging-Sou dauh Yesu, Ging-Sou gorngv jienv mengh yaac mbuo sienx Yesu mienh, mbuo zuqc maaih buonc caux ninh siouc kouv, mbuo zuqc gan jienv ninh zaux-mbiec yangh. Ninh siouc kouv weic mbuo, mbuo yaac zuqc siouc kouv. Baulo gorngv, Yie oix maaih buonc caux Tin-Hungh siouc kouv. Zien nyei oc, mbuo duqv njien-youh naaic, mbuo daic liuz, mbuo haih duqv nangh daaih, mbuo duqv caux Tin-Hungh yietc liuz yiem wuov tin-dorngh naaic, mbuo duqv njien-youh. Yiem naaiv baamh gen nor, mbuo zuqc siouc kouv sienx Yesu mienh. Yiem mbuo deic-bung orqc, mv zuqc daic. Yiem ganh norm guoqv orqc, weic meih sienx Tin-Hungh. Hnangv orqc, yiem ganh norm guoqv weic meih sienx Tin-Hungh, mienh haih liemh zeih bieqc daaih buonv meih, haih buov nzengc meih nyei biauv, buov nzengc meih maaih nyei jaa-sic, haih zunc meih cuotv laangz, haih daix meih. Ganh nyei hmuangv doic daix ganh nyei fu'jueiv. Yiem ganh norm guoqv naaic hnangv nor, weic zuqc ninh mbuo sienx Yesu. Weic naaiv sienx Yesu nyei jaax-zinh naaic gengh jaaix gorx. Sienx Yesu, duqv Yesu norm mengh, duqv Yesu norm mbuox naaic jaaix gorx. Mv zeiz gorngv la'guaih gorngv, Yie se Yesu nyei mienh. Meih gorngv meih benx Yesu mienh, meih zuqc sienx Ging-Sou dauh Yesu. Meih zuqc hnoi-hnoi ndaam jienv meih ganh ziepc nzaangc jaax gan jienv Yesu mingh. Hnangv Baulo gorngv nor, ninh kungx oix hiuv duqv Yesu Giduc. Meih mv hiuv duqv Tin-Hungh, meih hnangv naaiv sienx Tin-Hungh? Meih hiuv duqv Yesu Giduc liuz, meih hiuv duqv ninh daic liuz nangh daaih nyei qaqv liuz, meih yaac oix maaih buonc caux ninh siouc kouv, yaac hnangv ninh nor daic. Mbuo baamh mienh oc, mbuo siev duqv mbuo nyei maengc weic Tin-Hungh nyei fai? Fai mbuo zungv siev duqv mbuo nyei ziangh hoc yietc dangh, siev duqv mbuo nyei ziangh maengc yietc dangh, siev duqv mbuo nyei zingh ginx, siev duqv mbuo nyei zinh zoih yietc dangh, mbuo mv haih siev duqv mbuo nyei ziangh maengc weic Tin-Hungh. Mbuo siouc camv nyungc kouv naanc weic mbuo sienx Yesu. Mv zeiz gorngv weic mbuo zoux zuiz oc. Se gorngv mbuo zoux zuiz, mbuo daaih zuqc zuiz nyei jaax-zinh hoic mbuo nyei. Mv baac mbuo siouc kouv naanc ih hnoi mbuo gorngv taux naaic weic mbuo sienx Yesu, weic sienx Yesu zuqc sinx caux zuqc seix mbuo nyei sienx fim, bun mbuo zieqv duqv Yesu zoux nyei gong yiem ziepc nzaangc jaax ndongc haaix jienv ndongc haaix jaaix. Mbuo buatc Yesu zuqc ding daic, dongh aqc jiex wuov nyungc daic weic mbuo nyei zuiz. Yesu nziaamv zuqc liouc cuotv. Mbuo hiuv duqv gorngv mbuo buangh kouv naanc naaic njaaux taux mbuo gorngv sienx Yesu naaic ndongc haaix jaaix, ndongc haaix jienv yiem mbuo nyei maengc. Weic naaiv Baulo ninh gorngv yiem Lomaa Sou 8 zaang 18 yiemc ninh gorngv, Yie funx ih zanc mbuo buangh nyei kouv naanc maiv fungc beiv Tin-Hungh oix hinc bun mbuo nyei njang-laangc. Ih zanc mbuo buangh zuqc nyei sic naaic mv haih ndongc yietc dangh mbuo beiv duqv mbuo sienx Tin-Hungh nyei njang-laangc. Hnangv daav jiem njaanh nyei zaangc nor, longc douz buov jiem sinx, sinx ziex nyungc. Mbuo buatc taux, mv daaih gorngv ninh mbuo daav hnangv yie gorngv, yie mv zeiz daav nyaanh nyei mienh. Mv baac yie mangc taux ninh mbuo daav oc, ninh mbuo daav nyaanh daav jiem nyei mienh, ninh mbuo longc douz buov oc, buov jorm gorx, buov yuoqc njiec daaih, benx nyaanh nqaaiv jiem nqaaiv deix mbiaangx cuotv gu'nguaaic daaih. Ninh mbuo dox njiec daaih longc wuom sinx liuz, mbuo nyei Tin-Hungh longc douz, longc camv nyungc nyei kouv naanc sinx mbuo nyei sienx fim. Mbuo oix zuqc diev jienv, mbuo oix zuqc mangc dingc Yesu hnangv Hipv^lu Sou 12 zaang da'nyeic gorngv, tiux mingh oix zuqc mangc dingc Yesu, weic zuqc Yesu zoux gorn yaac zoux, yaac bun mbuo sienx duqv dunh yunh. Ninh yiem ziepc nzaangc jaax diev kouv yaac funx yiem ziepc nzaangc jaax diev nyaiv se maiv longc jienv weic nqa'haav hingv oix duqv nyei orn-lorqc. Ih zanc ninh zungv zueiz jienv Tin-Hungh nyei mbiaauc maengx. Ih zanc ninh zueiz jienv mbiaauc maengx. Ninh gorngv ninh diev nyei mv fungc beiv taux nqa'haav hingv nyei. Naaiv jienv nyei oc, maaih ziangh hoc mienh daav za'eix hoic mbuo hnangv Yosepv nyei maengc. Mv baac Tin-Hungh bun mbuo buangh nyei benx longx nyei sic yiem mbuo nyei maengc. Naaiv nor mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en gengh longx haic. Ih hnoi mbuo mangc taux nyei oc, cuotv gu'nguaaic daaih mbuo mangc jienv duqv mi'aqv. Da'yietv jiex nyungc mbuo mangc taux zuqc sinx liuz cing-nzengc. Zuqc sinx liuz cingx cing-nzengc. Yiem mbuo nyei maengc naaic, sinx wuov joux waac oc. Sinx wuov joux waac nyei eix leiz naaic zorqv guangc nqoi, bun nqoi zien caux jaav nyei. Hnangv mbuo gorngv sinx nyaanh nor, zien jiem caux jiem nyei nqaiv fai nyaanh nyei nqaiv oc, mbuo bun nqoi sinx hnangv nor. Zorqv nqoi mv cing-nzengc nyei. Mbuo buatc mv cing-nzengc nyei ga'naaiv gapv jienv jiem nor, mbuo sinx hnangv nor. Sinx joux waac hnangv naaiv, maaih zien oc, hnangv douz sinx guangc jiem nyei nqaiv, nyaanh nyei nqaiv, hnangv wuom sinx la'fapv oc. Sinx sienx fim naaic maaih eix leiz gorngv sinx guangc zuiz, bun nqoi cing-nzengc caux mv cing-nzengc nyei, zien caux mv zien nyei. Hnangv Yaagorpc Sou da'feix zaang da'betv yiemc ninh gorngv, oix zuqc mingh nitv fatv Tin-Hungh, Tin-Hungh ziouc daaih nitv jienv meih mbuo. Zuiz-mienh aah! Oix zuqc nzaaux nzengc buoz. I diuc hnyouv nyei mienh aah! Oix zuqc nzaaux nzengc meih mbuo nyei hnyouv cing-nzengc daaih. Ninh gorngv mbuo mangc taux hnangv jiem zuqc douz buov sinx, nzunc baav mbuo nyei maengc oc, mbuo nyei sienx fim yaac zuqc longc douz sinx. Tin-Hungh longc sic, longc kouv naanc sinx mbuo nyei sienx fim, bun mbuo oc, bun mbuo nyei maengc naaic haih leih nqoi zuiz, bun mbuo nyei maengc naaic haih leih nqoi mv cing-nzengc nyei jauv, bun mbuo nyei maengc naaic haih leih nqoi mv zien nyei jauv yiem mbuo nyei maengc. Naaiv hnangv nor oc. Se gorngv mbuo buangh zuqc domh kouv naanc yiem mbuo nyei maengc, mbuo corc baamz jienv zuiz mingh, corc mv leih nqoi zuiz, mv leih nqoi waaic sic, mv nitv fatv Tin-Hungh, bun cing ei Ging-Sou naaic, mbuo mv zeiz zien-zien sienx nyei. Ei zien-zien sienx nyei naaic, mbuo buatc taux hnangv nor zuqc sinx nor, ninh mbuo hnangv nor cuotv daaih aqv. Se gorngv zien jiem caux jaa jiem naaic, mbuo mienh nyei m'zing mangc mv cuotv oc. Ih zanc naaic maaih jaav nyei jiem camv gorx, maaih jaav nyei nyaanh camv gorx weic zuqc lungh ndiev waaic daaih, Zong-Guoqv zoux jaav nyei ga'naaiv cuotv daaih buangv nzengc lungh ndiev. Mv baac Meiv Guoqv deic-bung ninh mbuo maaih nyungc ga'naaiv nor, ninh mbuo daaih an jienv. Nyungc ga'naaiv pou-tong mienh ninh mbuo maaiz mv jiex 2000 ndorn nyaanh. Ninh mbuo maaiz daaih, yie buatc ninh mbuo zoux YouTube oc, ninh mbuo maaiz daaih an jienv liuz, zien jiem nor, yietv dorh daaih an jienv nor, ninh haih doqc gorngv naaic zien jiem nor, bieqc mbu'ndongx naaic zien jiem jienv mbu'ndongx mi'aqv. Jaav nyei ga'naaiv oc, mangc daaih hnangv jiem nor, mv baac gu'nyuoz mv gunv gorngv ninh mbuo ndongc tungsten fai ndongc haaix nyungc zoux daaih oc, ga'nyiec hnangv jiem, hiev yaac fih hnangv, mangc yaac fih hnangv, hoz yaac fih hnangv fai oc. Mv baac jaa jiem nor yietv an jienv nor, norm ga'naaiv gorngv, ov, naaic mv zeiz jiem, naaic jaav nyei nor, naaic pien mi'aqv, naaic peux mi'aqv oc. Liuz nor, se daaih hiuv duqv gorngv zien nor ninh yiem jienv mbu'ndongx zien aqv. Mv zien nor ninh pien mi'aqv oc. Naaic hnangv nor nyei, sinx naaic bun mbuo mangc taux hnangv nor. Zuqc sinx liuz cingx sienx duqv wuonv. Yesu mienh oc, duqv Tin-Hungh longc douz, longc sic, longc mun, longc kouv naanc, sinx liuz cingx daaih haih sienx fim gauh longx. Mbuo buatc se gorngv mv buonc mienh, mv laanh mienh, ninh mbuo nyei maengc buangh zuqc dongh pou-tong mienh mv buangh zuqc nyei. Mv baac ninh mbuo zien-zien sienx Yesu nor, ninh mbuo buangh liuz nor, ninh mbuo maengc ninh mbuo gauh sienx gauh wuonv. Mv baac zorqv mv zien-zien sienx Yesu deix nor, buangh liuz nor, ninh mbuo tuix bouc mi'aqv. Sic naaic hnangv nor bun mbuo mangc. Weic naaiv Ging-Sou ninh gorngv taux setv mueiz naaic longc douz sinx nor, meih nyei maengc naaic meih longc ndiangx, longc mbiauh nqaauv, longc guaih pou-tong nyei sic gomv daaih fai, fai longc jiem, longc nyaanh dongh jaaix nyei ceix jiez. Jiem nyaanh nor jaa buov jaa cing, mv baac mbiauh nqaauv fai ndiangx fai haaix nyungc nor yietv buov liuz douz mienh buatc nyei oc, ninh mbuo sienx fim daaih nqaengc nyei, hlo nyei, mv baac buov liuz nor qui nzengc mi'aqv. Weic naaiv mbuo sienx Yesu mienh mbuo buatc oc, mbuo nyei sienx fim haih souv wuonv, mv gunv gorngv maaih domh nziaaux buonc daaih, fai maaih domh wuom-laangc bieqc daaih yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mau jiex nyei ziangh hoc se mbuo henv nyei ziangh hoc. Ei Ging-Sou njaaux taux oc, ninh hnangv nor gorngv, Baulo ninh gorngv yiem 2 Ko^lin^to Sou 2 zaang 9 ninh gorngv, weic zuqc meih mau nyei ziangh hoc, yie nyei qaqv se gauh henv jiex. Baulo maaih sic yiem ninh maengc, tov Tin-Hungh oc, Ziouv aac, tov meih tengx yie, tengx yie, tengx yie buo nzunc, ceix baqv jienv ninh, mienv longc ceix baqv jienv ninh. Tin-Hungh gorngv mbuox ninh, dongh meih mau nyei ziangh hoc, Tin-Hungh nyei qaqv henv jiex. Yiem meih dongh kouv jiex nyei ziangh hoc naaic, Tin-Hungh nyei qaqv bouh jienv meih, baav jienv meih. Tin-Hungh mbenc ziangx douz sinx mbuo, mbenc ziangx kouv naanc, nzauh caamx baav nyei sic seix mbuo. Mv dungx gorngv hnamv tov gorngv mbuo buangh zuqc nyei sic, weic zuqc Tin-Hungh ninh hiuv duqv nzengc nyungc-nyungc. Ninh liuc leiz ziangx deix sic weic sinx mbuo nyei maengc. Mv maaih nyungc siang aac, mv zeiz gorngv Tin-Hungh meih mv hiuv duqv yie buangh deix sic. Ninh hiuv duqv nzengc meih buangh deix sic, weic bun mbuo bungx laangc ninh, bun mbuo haih yangh gan ninh mingh. Weic haaix nyungc? Weic biux mengh gorngv Tin-Hungh cau fiem taux mbuo, ninh laengz dorh mbuo, ken mbuo. Mbuo haih gorngv hnangv Baulo nor gorngv yiem Lomaa Sou 8 zaang 18 yiemc, Yie funx ih zanc mbuo buangh nyei sic mv haih beiv taux nqa'haav hingv dongh mbuo duqv nyei njang-laangc. Mbuo haih hnangv nor gorngv nyei fai orqc? Mv gunv mbuo haih buangh haaix nyungc sic ih hnoi orqc, mbuo haih gorngv, O, ih hnoi yie buangh zuqc nyei sic naaic mv haih beiv taux dongh yiem tin-dorngh yie duqv nyei njang-laangc. Se gorngv mbuo sienx Yesu mienh, mbuo haih taux mv kang daaih nor, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, mbuo zuqc mienv hoic mbuo, zuqc mienh ging-borqc mbuo, mv gunv haaix nyungc baac, mbuo buatc taux hnangv yiem ganh norm deic-bung orqc, zuqc daic. Yiem Meiv Guoqv deic-bung naaiv, nduqc nyungc nzunc baav naaic mbuo zuqc diev daaih naaic zuqc mienh ging-borqc hnangv. Hnangv yie gorngv nor, yiem naaiv yiem mbuo jiu-baang naaic camv nyei, maaih ziex nyungc jaav gorx mbuo haiz mienh gorngv taux ging-borqc taux. Lengc jeiv yie nyei maengc orqc, mbuo haiz taux nyei maa mv longx daaih mbuo haaix dauh haiz taux nyei. Nyei maa mv longx daaih maaih mienh camv nyei cau fiem taux, lengc jeiv mbuo jiu-baang. Maaih mienh camv nyei orqc, yiem dieh norm dorngx muoz-doic ninh mv guen goux, maaih deix ninh mbuo corc a'hneiv gorngv ninh mbuo ninh butv baengc, ninh mbuo mv zuqc butv. Ninh mbuo mv guen taux mv zoux haaix nyungc orqc. 3 hnyangx jiex daaih orqc, Tin-Hungh nyei en nzie taux ninh, bun ninh duqv siang-liepc zeiv daaih. Laengz zingh borqv doqc ninh nyei maengc orqc. Mv baac 3 hnyangx jiex daaih aqv, maaih mienh corc hnangv gorngv nor, ih zanc corc maaih mienh corc aengx nzamc taux nyei. Zinh ndaangc ninh mbuo nyei maa mv longx ziangh hoc ninh mbuo mv oix mingh mangc fai ninh mbuo mv gunv weic haaix diuc fai orqc. Mv baac ih zanc ninh mbuo daaih gorngv hnyouv orqc, daaih guaix taux yie, gorngv yie mv bun mienh mingh mangc nyei maa. Mienh daaih taux heuc taux yie mbuo biauv nor, gorngv ziex nyungc nyei. Mienh taux yie mbuo gaengh nor, yie mbuo guon jienv gaengh mv bun ninh mbuo bieqc. Mv zien gorngv fungc aqv, jaav gorngv fungc aqv. Maaih deix ninh mbuo dorh naaic daaih jaiv sin weic zuqc ninh mbuo mv mingh mangc liuz, ninh mbuo mv jiex eix daaih dorh naaic gorngv. Mv baac maaih deix nor ninh mbuo gengh hnangv nor gorngv orqc. Mv baac maaih deix gorngv, O, meih hnangv nor gorngv naaic, nyei maa gorngv ninh haiz korv-lienh gorx yie, orqc, ninh nyei dorn, ninh hnamv haic ninh dorn. Mv baac yie gorngv, O, naaiv faix-fiuv sic. Mv zic duqv orqc, zic duqv taux mbuo kuonx hnyouv taux. Weic zuqc yiem ganh norm dorngx sienx Yesu mienh nyei siouc kouv, dorh jiu-baang mienh naaic, meih mv faix-fiuv cuotv ndau jauv mienh buonv meih daic. Meih dorh jiu-baang mienh naaic, meih mv faix-fiuv mienh buov meih nyei biauv. Meih dorh jiu-baang mienh naaic, meih mv faix-fiuv nor, ninh mbuo daix nzengc yietc biauv mienh. Ninh mbuo weih gormx yiem India deic-bung, weih gormx nzengc ih zanc orqc, dorh jiu-baang mienh weih gormx nzengc, dorh douz daaih zoi bieqc meih biauv buov mbuo. Naaiv naaic ih hnoi hnangv nor aac, mbuo sienx Yesu mienh naaic, mbuo mangc cuotv daaih yiem Olympic, ninh mbuo gorngv lungh ndiev mienh gapv zunv daaih sorngx qaqv, ninh mbuo zungv mangc piex sienx Yesu mienh. Da'yietv jiex nyungc ninh mbuo zoux naaic, ninh mbuo mangc piex mangc doqc sienx Yesu mienh. Yesu liepc singx hnaangx orqc, ninh mbuo zorqv ga'naaiv waaic daaih zoux taux. Dorh m'jangc tiuv benx m'sieqv nyei mienh daaih daaih zoux gorngv ninh mbuo zuotc Yesu nyungc zoux. Buangv nzengc lungh ndiev ninh mbuo mangc piex sienx Tin-Hungh mienh. So sienx Yesu mienh naaiv mbuo zuqc seix deix zuqc hoic deix naaic, hnangv mienh ging-borqc mv dien mbuo, siouc kouv mv dien weic Tin-Hungh mbuox, mbuo fu gamh nziex. Ih zanc se gorngv mbuo oix souv wuonv weic Tin-Hungh naaic, mbuo buangh zuqc mienh yiem zoux gong dorngx yaac mbuox ninh mbuo taux kuv fienx nyei jauv, buangh zuqc mienh yiem pou mbuox ninh taux kuv fienx jauv. Maaih deix mienh weic zuqc ninh gamh nziex gorngv mienh ging-borqc ninh mbuo mv oix siouc kouv weic Tin-Hungh, liemh zungv maiv doic gorngv mbuox mienh gorngv ninh mbuo sienx Yesu. Zien leiz nor maiv doic gorngv taux aqv. Dorh jiu-baang mienh ih jaax hnoi orqc, maaih deix ninh mbuo zungv maiv doic douc zien Tin-Hungh nyei waac, gorngv dongh mienh oix muangx nyei hnangv. Weic zuqc nyei gorngv zien leiz naaiv daaih mienh nzorng haic ninh mbuo. Ninh mbuo nzauh mienh nzorng, ninh mbuo mv nzauh taux Tin-Hungh haih dingc ninh mbuo zuiz. Ging-Sou ninh gorngv jienv mengh nyei, njaaux Tin-Hungh nyei waac Tin-Hungh dingc gauh hiev jiex. Mbuo mv duqv gamh nziex taux mienh haih daix mbuo nyei sin, mv baac dongh nzauh gamh nziex dongh mienh, dongh Tin-Hungh dongh haih bun mbuo ndortv deic nyuoqc wuov dauh Tin-Hungh. Hnangv nor mbuo nzauh taux haaix nyungc oc? Tin-Hungh nyei en oc gengh longx gorx bun yie. Yie mv haih yangh jauv coc bun yie hnamv taux ziex nyungc. Yie haih souv jienv Tin-Hungh nza'hmien gengh zuqc bungx laangc nyei douc Tin-Hungh kuv fienx mbuox Tin-Hungh nyei mienh. Mienh haiz nyei ninh mbuo ginv ei naaic, ninh mbuo zuqc ginv muangx naaic, ninh mbuo ganh ginv. Mv baac nyei gong naaic yie zuqc douc zaqc Tin-Hungh nyei waac bun ninh mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac hnangv nor gorngv. Naanc zingh ging borqc kouv naanc sinx mbuo nyei sienx fim, bun mbuo gauh sienx wuonv, bun mbuo mv tuix bouc, bun mbuo mangc gaax mbuo nyei sienx fim naaic zien fai mv zien, bun mbuo sinx liuz jaa zien mbuo yaac hiuv duqv nyei. Baulo se gorngv kauv ganh nyei sienx fim meih ziouc hiuv duqv. Se gorngv meih mv hiuv duqv meih ganh sienx fim, meih mv zuqc kauv mv zuqc sinx nor, meih mv hiuv duqv oc, meih gengh zien sienx fai mv zien sienx. Hnangv oc, yiem mbuo deic-bung oc, mbuo buatc janx-waaic bieqc mingh. Janx-waaic bieqc mingh zorqv horqc saeng weih gormx nzengc ndui jienv wuov. Naaic gaax meih sienx Yesu nyei fai? Meih sienx Yesu fai? Sienx Yesu buonv daic, sienx Yesu buonv daic, mv sienx Yesu bungx mingh oc. Yiem mbuo deic-bung naaic hnangv nor, jiex daaih mv lauh mbuo buatc taux nyei oc, mbuo hiuv duqv nyei. Maaih ziex dauh sienx Yesu nyei mienh, ninh mbuo zuqc buonv daic weic zuqc ninh mbuo gorngv, yie sienx nyei, ninh mbuo nyiemc Yesu nyei. Liuz nqa'haav ninh mbuo daic mingh oc, mienh yiem ga'hlen ziangh jienv wuov deix gorngv zingh ginx daaih gorngv ninh mbuo hnangv nor, ninh mbuo nyiemc Yesu, ninh mbuo nyiemc Yesu nyei mbuox daaih zuqc daic. Zuqc sinx liuz nyei sienx fim naaic hnangv Ndaawitv Hungh gorngv nor, yie maiv gaengh zuqc kouv wuov zanc, ninh mv gaengh zuqc sinx wuov zanc, yie baamz zuiz zoux dorngc. Mv baac ih zanc yie ei jienv meih nyei waac. Singx Nzung Sou 119 zaang 67 yiemc. Yie mv gaengh zuqc kouv nyei ziangh hoc naaic, yie corc baamz zuiz dorngc meih nyei. Mv baac ih zanc yie ei jienv meih nyei waac. Corc mbuo buangh kouv naanc yiem mbuo nyei maengc hnangv nor, zuqc sinx haih bun mbuo goiv hnyouv ei jienv Ziouv nyei waac. Mv gunv gorngv weic haaix diuc, se gorngv mbuo buangh nyei, mbuo gunv mangc gaax Tin-Hungh haih longc daaih sinx mbuo haaix nyungc. Mbuo haih gorngv gorngv, yie mv gaengh buangh zuqc yie nyungc kouv naanc, yie baamz zuiz nyei. Yie bun diuh nyungc zoux nyei zienh, yie bun ziex nyungc zienh yiem yie maengc. Mv baac ih zanc yie buangh kouv naanc daaih mv deix yietc zungv oc, dongh yie hanc nyei zienh pai guangc yiem nyei hnyouv mi'aqv. Liuz yie gengh ei jienv Ziouv nyei waac yiem yie nyei maengc. Yie oix caux Ziouv horpc yiem yie nyei maengc, weic zuqc yie oix caux Ziouv yiem yie nyei maengc. Mv gunv haaix nyungc bun mbuo sienx dorngc, sienx pien, sienx piatv, sienx zorpc nyei, mbuo zuqc bun Tin-Hungh nyei waac sinx mbuo oc. Maaih deix mbuo laaic duqv gorngv buangh zuqc kouv naanc sinx hnangv oc. Se gorngv mbuo sienx dorngc nyei jauv, mbuo sienx pien, mbuo sienx piatv, mbuo sienx zorpc zien leiz, mbuo sienx, mbuo zuqc bun Tin-Hungh nyei waac sinx guangc mv deix sic. Tin-Hungh nyei waac sinx naaic caeqv nqoi zien caux jaav nyei. Maaih deix ninh mbuo sienx Tin-Hungh mienh oc, ninh mbuo gorngv ninh mbuo mingh tin-dorngh, mv baac ninh mbuo yangh deic nyuoqc nyei jauv. Meih mv haih mingh tin-dorngh liuz yangh deic nyuoqc nyei jauv haih mingh duqv taux dorngx. Meih mv haih gorngv meih baamz jienv zuiz, Tin-Hungh gorngv zoux nyungc zuiz mienh mv duqv buatc tin-dorngh guoqv, mv baac meih zoux jienv nyungc zuiz mienh, meih gorngv naaic meih duqv mingh tin-dorngh guoqv. Mv haih hnangv nor naaic doix-dekc Ging-Sou nyei waac oc, doix-dekc Ging-Sou daaih Yesu. Weic naaiv oc, mbuo oix zuqc longc Ging-Sou nyei waac zoux mbuo nyei cih cunx ndorqc, zaah ganh nyei hnyouv, zaah ganh zoux nyei sic, zaah ganh sienx nyei jauv, mangc gaax haaix norm dorngx dongh yiem mbuo nyei maengc haaix nyungc sic dongh mbuo qiemx zuqc sinx. Hnangv yie gorngv nor, doqc Ging-Sou naaic maiv hnoi ziangx. Yie mbuo gapv zunv oc, yie mbuo yietc norm hlaax nyieqc yie mbuo gapv zunv daaih, yiem yie mbuo mv deix nquenc naaiv gapv zunv daaih juangc jienv zaah Ging-Sou. Liuz laanh corngh laanh, laanh nzioux laanh hnangv Ging-Sou gorngv nor, hnangv hieqv nzioux hieqv nor, mbuo nzioux doic. Mv zeiz nor lauh deix mbuo mv bun mienh nzioux mbuo nor, mbuo ndorngv mi'aqv oc. Zorqv mbuo sienx Yesu mienh mbuo mv buangh zuqc mv deix sic, mbuo mv maaih mv deix sinx nor mbuo ndorngv mi'aqv. Mv daan hnangv, yie mbuo yietc norm buoqc zaangc yie mbuo gapv zunv i nzunc, yie naaiv mienh gorqv-zeqc yie jiu-baang nyei mienh, hnangv nor juangc jienv daux gaux, juangc jienv zaah Ging-Sou, juangc jienv caangh laangh. Liuz yaac hlaax nyieqc gapv zunv yie mbuo nyei nquenc naaiv camv norm nquenc gapv zunv daaih hnangv nor juangc jienv, weic zuqc mbuo oix zuqc nzioux, oix zuqc qiemx zuqc mienh, bun Tin-Hungh nyei waac goiv yienc mbuo nyei maengc, zuotc Ging-Sou nyei waac nyei maengc. Hnangv Lomaa Sou 12 zaang da'nyeic gorngv, baamh mienh zoux nyei sic mv horpc Tin-Hungh, maiv dungx zuotc ninh mbuo nyei nyungc zoux. Mv baac oix zuqc bun Tin-Hungh goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv, mv zeiz goiv deix oc, goiv nzengc. Goiv nzengc meih mbuo nyei hnyouv caux hnamv nyei jauv, mv zeiz goiv nzengc mbuo hnyouv, goiv mbuo hnamv nyei jauv duqv siang-nyungc zeiv. Mbuo zoux nyei sic oix zuqc yienc. Loz nyei wuov deix sic mbuo zoux oix zuqc siang-nyungc zeiv. Hnangv naaic meih mbuo haih hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix, haaix nyungc se longx nyei, haaix nyungc a'hneiv nyei, dunh yunh nyei za'eix. Mbuo hiuv duqv Tin-Hungh nyei za'eix oc, bun Tin-Hungh nyei waac goiv yienc mbuo nyei maengc. Mbuo mv haih sienx Tin-Hungh daaih gorngv mbuo oix hiuv duqv zoux horpc Tin-Hungh mv baac mv hiuv duqv Tin-Hungh waac. Mbuo mv haih zoux horpc Tin-Hungh se gorngv mbuo mv hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac. Weic naaiv zorqv mbuo haih doqc Tin-Hungh waac mienh zuqc doqc, mv haih doqc nyei mienh mbuo zuqc muangx. Naaiv jienv gorngv bun mbuo oc. Ih hnoi mbuo hoqc nyei hnangv naaiv. Mbuo mouz laanh mienh mbuo zuqc bun Tin-Hungh sinx mbuo nyei sienx fim. Mbuo buatc taux oix zuqc bun Tin-Hungh sinx mbuo nyei sienx fim. Sinx sienx fim liuz bun mbuo mv cai dongh mbuo sienx nyei sienx fim. Bun mbuo mv mbungh mbienv yiem mbuo nyei sienx fim. Bun mbuo mv sienx zorpc yiem mbuo nyei sienx fim. Bun mbuo nyei sienx fim naaic mv liangv mv baac njiec nzungh ndo nyei sienx fim. Bun mbuo nyei sienx fim naaic cing-nzengc nyei, cing nyei, mv zorpc zuqc la'hopv nyei sienx fim. Hnangv Baulo gorngv nor, Tin-Hungh sinx liuz mbuo nyei sienx fim, mbuo haih benx domh mienh. E^fe^so Sou 3 zaang 13 gorngv, Hnangv naaic yie tov meih mbuo maiv dungx hnyouv namx fai, ninh gorngv, laaix yie meih mbuo siouc kouv. Naaiv yietc zungv se weic tengx meih mbuo duqv longx. Mv dungx hnyouv namx weic zuqc mbuo siouc kouv oc. Bun mbuo duqv longx. Sinx jiex nyei sienx fim naaic se mbuoqc horngh nyei sienx fim. Mbuo maaih sic, mbuo maaih baengc, mbuo maaih ging-borqc, mbuo maaih kuonx naanc, mbuo maaih kouv naanc. Mv deix zungv nor sinx taux mbuo. Liuz bun mbuo mingh lorz Yesu. Mbuo mingh Yesu mbuo nyei Ziouv oc. Mbuo oix hlo yiem mbuo nyei sienx fim, mbuo oix zuqc sinx. Oix wuonv yiem mbuo nyei sienx fim, mbuo oix zuqc sinx. Zuqc sinx nyei ziangh hoc naaic mv maaih haaix dauh gorngv hungh hec. Maaih haaix dauh gorngv mbuo oix maaih baengc yiem mbuo nyei maengc? Mv maaih haaix dauh. Mv baac zuqc sinx yiem mbuo nyei maengc naaic, mbuo buatc taux hoqc taux haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix yiem mbuo nyei maengc. Hnangv yie gorngv nor, se gorngv mbuo benx domh mienh domh deiv, mbuo mv haih yangh jauv. Mbuo mv haih zoux sic longc mengh dauh jauv. Mbuo mv haih zoux sic maux nyei jauv. Mbuo hiuv duqv haaix nyungc jienv haaix nyungc jaaix yiem mbuo nyei maengc. Mbuo mouz laanh mienh sienx Tin-Hungh mienh, mbuo oix maaih wuonv nyei sienx fim. Oix maaih wuonv nyei sienx fim, oix zuqc bun Ziouv longc Ziouv nyei waac sinx mbuo, longc Ziouv nyei waac oc. Mv daan gorngv mbuo buangh zuqc nyei sic, mbuo buangh zuqc kouv naanc naaic sinx mbuo. Yesu mienh oc, mbuo nyei sienx fim naaic mv fih mbaengc. Mbuo nyei sienx fim yaac mv fih hnangv, mbuo nyei sienx fim yaac mv fih ndongc, mbuo nyei sienx fim yaac mv fih ndau. Weic naaiv oc, mbuo nyei sienx fim naaic hnangv yie gorngv lorqc, mv zeiz yiem mbuo nzuih gorngv, mv zeiz yiem mienh gorngv, gorngv meih maaih sienx fim. Sienx fim naaic meih hiuv duqv Tin-Hungh waac, meih ei Tin-Hungh nyei waac. Meih ndongc haaix ei Tin-Hungh waac, meih sienx fim nyei ndorqc naaic dongh naaic aqv. Tin-Hungh waac mengh nyei mv baac meih mv ei, naaic meih daaih mv maaih sienx fim, meih mv sienx ninh. Hnangv nor, mbuo zuqc maaih sienx fim, oix zuqc maaih sienx fim, oix zuqc maaih sinx jiex sienx fim weic zuqc hnyouv oc. Se gorngv mienh maiv maaih sienx fim, mv haih zoux bun Tin-Hungh a'hneiv. Weic zuqc haaix dauh daaih lorz Tin-Hungh oix zuqc sienx gorngv za'gengh maaih Tin-Hungh. Tin-Hungh yaac ceix zingh nyeic bun longc hnyouv lorz ninh wuov deix. Hnangv Hipv^lu Sou 11 zaang 6 yiemc, mbuo sienx nyei fai? Mbuo sienx gorngv Tin-Hungh hnamv haic mbuo. Tin-Hungh mv maaih haaix nyungc nqaeqv duqv bun ninh hnamv. Mbuo buangh zuqc nyei kouv naanc, buangh zuqc nyei sic naaic, ninh sinx mbuo. Ninh longc wuov deix sic sinx mbuo, bun mbuo guangc. Yie gorngv mbuox mbuo maah oc, se gorngv nyei zaux mv mun, yie laanh mienh nor, sorngx qaqv nyei jauv benx nyei zienh. Zinh ndaangc yie lunx nyei ziangh hoc nyei zaux mv mun naaic, yie ziangh hnoi zoux gong, lungh muonz zanc biu mborqv mbaan, buo norm ziangh hoc, biei norm ziangh hoc mborqv liuz, nzuonx daaih mbai nzengc mv baac njang hnoi aengx maaih mborqv duqv nyei, mv maaih haaix nyungc ndongc naaic jienv. Yie oix gorx deix jauv oc. Mienh caux yie gorngv waac, yie gorngv, Yie mv kungx, yie mv kungx. Wuov zanc yie buangh zuqc meih, yie wuov jiex camp oc, deix baav nyei caux yie gorngv waac, yie zungv mv kungx, yie mingh mborqv mbaan gauh yaauc. Naaic benx yie zienh oc. Zuov taux nyei zingh mborqv mun daaih biu mv duqv. Liuz se daaih guangc deix liuz, yie zingh mborqv daaih yiem naaic mun jienv taux ih zanc, wuov zanc yie faix daaih mun lauh aqv. Lunx nyei ziangh hoc mun taux ih zanc aqv oc. Sorng mbuo mangc nyei zingh mborqv, mbuo buatc norm mbungv lomh mbu'ndongx nyeiz hlo nyatv nyatv nyei. Naaic mborqv mv duqv, biu mv duqv, mun naaic hnangv nor. Tin-Hungh longc naaic dangv jienv bun yie mv hanc taux sorngx qaqv nyei zienh. Mv zeiz nor mienh haaix ndau maaih sorngx qaqv dorngx, yie zungv oix mingh zoux nzengc. Liuz zanc gox deix oc, maaih diuh nyungc, Tin-Hungh aengx longc diuh nyungc. Haaix nyungc baac dongh yie maaih hnyouv oix hanc nyei, yie buatc Tin-Hungh longc ziex nyungc dangv jienv bun yie buangh zuqc nyei sic dangv jienv. Yie mangc taux nor, nzunc baav mbuo gorngv, Aav, zoux haaix nyungc mienh nyei zaux longx nyei, nyei zaux mun. Mv baac yie laengz zingh Tin-Hungh weic zuqc nyei zaux hnangv nor daaih dangv jienv deix sic. Yie hnangv nor buatc taux yiem yie ganh nyei gorqv-zeic maengc. Meih mbuo ni oc, dongh mbuo maaih nyei, mbuo buangh nyei, mbuo hnangv nor buatc taux Tin-Hungh hnangv nor longc daaih dangv jienv mbuo, bun mbuo mv hanc yiem mbuo hnyouv nyei sic. Nor Tin-Hungh oix zuqc longc haaix nyungc haih dangv duqv mbuo? Zorqv Tin-Hungh mv gaengh maaih haaix nyungc dangv mbuo nor, ninh oix zuqc longc haaix nyungc haih dangv jienv bun mbuo, bun mbuo guangc, benx duqv nqoi oc, benx sinx bun mbuo, jangx jienv sinx oc. Sinx naaic caeqv nqoi zien caux jaav nyei, caeqv nqoi zuiz caux horpc nyei, cing nyei caux mv cing-nzengc nyei, bun mbuo mv cing-nzengc jauv caeqv nqoi, bun mbuo haaix nyungc oix zuqc longc bun mbuo haih hnangv nor. Yie hiuv duqv lorqc, maaih deix mienh taux maengc nzuonx seix, mv baac ninh mv zieqv duqv yaac maaih nyei. Mv baac mbuo sienx Yesu mienh bun mbuo mv duqv hnangv nor, bun mbuo nziouv nyei zieqv duqv. Zaangc Diex Ziouv, yie mbuo laengz zingh. Ih hnoi yie mbuo hoqc nyei hoc-dauh, Zaangc Diex, gengh mv zeiz hungh hec, weic zuqc maaih ziex dauh yiem naaiv ninh mbuo buangh zuqc ziex nyungc sinx jienv ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo buangh zuqc nyei sic liuz bun ninh mbuo haih leih nqoi zuiz nyei jauv, haih leih nqoi waaic jauv, leih nqoi mv cing-nzengc jauv, leih nqoi bun ninh mbuo leih nqoi ziex nyungc dongh baamh gen nyei jauv, bun ninh mbuo jaa haih nitv fatv Tin-Hungh. Naaiv naaic benx Ziouv nyei fuqv, Zaangc Diex, bun ninh mbuo corc maaih qiex maaih qangx haih zieqv duqv hnangv naaic. Maaih deix mienh liemh zeih buangh zuqc liuz mv maaih qangx haih goiv yienc. Yie mbuo maaih ziex dauh mv gaengh buangh zuqc nyei, mv baac yie mbuo mv hiuv duqv gorngv Ziouv oix zuqc longc haaix nyungc bun yie mbuo haih buangh zuqc liuz cingx daaih bun yie mbuo haih goiv yienc yie mbuo gan longx Ziouv, cingx daaih haih sinx yie mbuo nyei maengc daaih bun yie mbuo gengh ziepc zuoqv nyei gan longx Ziouv, bun nzengc yie mbuo nyei maengc Ziouv, ndaam jienv yie mbuo ziepc nzaangc jaax gan jienv Ziouv mingh, Zaangc Diex. Bun yie mbuo baaux nzung, yie mbuo gorngv sienx Yesu mv zeiz zoux haaix nziaauc. Mienh fiev nzung daaih hnangv nor gorngv, mv baac maaih camv nyei sienx Yesu ninh mbuo zoux haaix nziaauc. Ninh mbuo mv zeiz hnangv Ging-Sou gorngv, mv zeiz sienx Ging-Sou daaih Yesu siev jienv ninh mbuo nyei maengc, ndaam jienv ziepc nzaangc jaax, weic zuqc Yesu siouc kouv, ninh mbuo nyei maengc oix zuqc maaih buonc siouc kouv weic Ziouv. Zaangc Diex, yie mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen naaiv buangh yaac mv fih hnangv. Mv baac yie mbuo maaih yietc nyungc fih hnangv. Yie mbuo maaih Yesu Giduc zoux Ziouv gunv jienv yie mbuo nyei maengc. Zoqc deix camv deix yiem naaiv baamh gen yie mbuo buangh zuqc ziex nyungc ceix baqv jienv yie mbuo nyei, Zaangc Diex. Maaih ziex nyungc hmuangx nyei horngz yiem yie mbuo nyei maengc. Mv baac yie mbuo laengz zingh Yesu Giduc yiem hmuangx nyei horngz, Yesu yaac ken jienv yie mbuo. Dongh yie mbuo mv haih yangh nyei ziangh hoc, Yesu yaac bouh jienv yie mbuo, nyiex jienv yie mbuo. Dongh yie mbuo lorpc-lorpc ndorpc-ndorpc nyei ziangh hoc, Yesu yaac ken jienv yie mbuo. Laengz zingh Singx Lingh longc meih nyei waac Ging-Sou hnangv nor zoux yiem yie mbuo nyei maengc. Weic naaiv, Zaangc Diex, bun yie mbuo mouz laanh sienx Yesu mienh, bun yie mbuo gengh sienx ei Ging-Sou daaih Yesu, longc ziex nyungc sinx yie mbuo nyei maengc. Zien jiem zauv zuqc sinx. Yie mbuo nyei maengc gauh fatv zuqc sinx, sinx guangc nzengc mv deix jiem-nqaiv, nyaanh nqaiv yiem yie mbuo nyei maengc. Maaih ziex nyungc haih hoic yie mbuo nyei maengc, bun yie mbuo nyei maengc mv cing nyei. Tov Ziouv sinx guangc ninh oc. Zaangc Diex, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen.